Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫитес ҫул тӗп хулара 10 ача пахчи ӗҫлесе каймалла. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин пулас ҫуртсен шӑпипе паллашрӗ. Урапа ҫинче сыватмӑш. Канаш районӗнче куҫса ҫӳрекен пункт халӑха йышӑнать. Шухӑш, сасӑ тата ӳкерчӗк пӗтӗҫтерет телекурав. Паян тӗнчипех телевидени кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫитес ҫул Шупашкарта 10 ҫӗнӗ ача пахчи ӗҫлесе каймалла. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫурт-йӗре еплерех купаланине Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин тӗпчерӗ. Университет 2 микрорайонта ҫитес ҫул ҫӗнӗ ача пахчи уҫӑлмалла. Вӑл 250 вырӑнлӑ пулӗ. Ҫуртӑн никӗсне янӑ, ҫак кунсенче строительсем кирпӗч хума пуҫлӗҫ. Подрядчик объекта вӑхӑтра хута яма шантарать. Утӑ уйӑхӗнче ача пахчи пепкесене йышӑнма хатӗр пулӗ. Сад микрорайонта ҫӗкленекен ача садӗнче вара лару-тӑру чаплах мар. Контрактпа ӑна 2019 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тавлашуллӑ самантсем пур. Апла пулин те подрядчик ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантарать. Ҫӗнӗ хулара харӑсах 3 ача пахчи тӑваҫҫӗ. Подрядчиксем канмалли кунсемсӗр 2 сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен, значит, кладкӑна пӗтӗмпех пӗтермелле. Ҫак крыша тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах подвалта первый электромонтажнӑй ӗҫсене, штукатурка, кантӑксене лартма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак садика эпир аукционра выляса илнӗ хыҫҫӑн халь ҫӗнӗ свод правилсем тухнӑ. Ҫавсене пула кунта халь пин проекта перепроектировать тума тиврӗ. Кунта пин ачасем валли лифт добавить турӗ. Ҫавӑтрах дымоудаление тата ытти пӗчӗк ҫами кӑсӑклӑ ӗҫсем тумаллисем пулчӗҫ. Правительство ертӳҫи Иван Моторин социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене тунӑ чухне чӑрмав пулмалла мар. Ача сачӗсене вӑхӑтра туса пӗтермеллине каларӗ. Подрядчиксен ӗҫне пӗрмай тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Юпа уйӑхӗнче Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем илсе килни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫак ятарлӑ автобуссене Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Канаш, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӳретеҫҫӗ. 2021 ҫулччен республикӑна тата 16 ФАП илсе килмелле. Куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫӗпе паллашма манӑн ӗҫтешсем Канаш районне ҫула тухрӗҫ. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Сывламалли органсене тӗрӗслемелли хатӗр, электрокардиограф, гинекологи кресли, кушетка, мини-лаборатори тата ытти те. Автобусра темӗн те пур. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Паян пӗчӗк ялсенче те хальхи медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн населенный пунктсем ҫавӑн пек ҫӗртен сахалтарах халӑх и пирӗн 25 и тата пӗр 16 ял ФАПсӑр. Стационарный ФАП ҫук, ҫавсем ялӗсем валли ӗҫлеме первичный медицинский помощь тума фельдшерсем ҫавӑн пек йӗркеленсе ҫӳреҫ. Кашкӑрҫырми тата Пушарпуҫ ялӗнче пурӑнакансем патӗнче куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Паян ҫак ырлӑха кӗлте ҫулӗсем хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Пирӗн ял халӑхӗшӗн питӗ лайӑх япала. Шӑхасана таҫта каяс ҫук. Кунта килсе тӗрӗслемелле, вот тӗрӗслеттерме пулать. Частӑрах килсессӗн, конечно, питӗ лайӑх пулмалла. Эпӗ кунта хамӑн аннепе килнӗ. Унта 89-ра ҫитет вӑл. Ун сывлӑхне тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ну, ҫула май хамӑнне те, хама та тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ятарлӑ автобуса кӗрсе тухнисем вӑл е ку чире вӑхӑтлӑ палӑртни тӗрӗс сипленме май панине калаҫҫӗ. Ваттисене пирӗн аяккарах кайса ҫӳреме, Уҫырмана ҫӳрес пулать, тоже аякра ҫӳреме, хулана тоже кайма аяккарах. Ҫавӑнпа та пире ҫак сывлӑха тӗрӗслеме килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, питӗ мухтанатпӑр эпир хамӑр пире манманшӑн. Халь анчах ман упӑшка кӗрсе тухрӗ. Юн пусӑмне тӗрӗслеттерме. Ун юн пусӑмӗ пысӑкрах. Скоро хам та кӗретӗп тӗрӗслеме. Халӗ куна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир хамӑра хамӑр сипленме пуҫлатпӑр. Паян хӗвел пӑхать, ҫав вӑхӑтрах лапка-лапка юр ҫуса каять. Те ҫанталӑк улшӑннипе, те шур халатлисене курса пӑлханнипе ял халӑхӗн юн пусӑмӗ вылянине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Паян ҫак автобус ҫине 10 ҫын ытла кӗрсе тухрӗҫ. Пур ӗнтӗ ытларах пысӑк давлениллӗ ҫынсем, ытларах сахӑрлӑ ҫынсем, камӑн сахӑр юнра пысӑкрах ҫавсем. Эпир вӗсене. Эндокринолог патне яратпӑр, мӗнле анализсем тумаллине ӑнлантарса яратпӑр, камӑн мӗскер тумаллине харпӑр хӑй кашни индивидуально тепӗр индивидуальное лечение парса яратпӑр. Пӗчӗккисен йывӑрӑшне тата ҫӳллӗшне виҫеҫҫӗ, шӑнса пӑсӑлман-и тесе пыр тӗрӗслеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисенне вара пурне те юн пусӑмне пӑхаҫҫӗ. Паллах, сахӑр шайне тӗпчеме те манмаҫҫӗ. Сахӑр лайӑх, 5 те 8 сирӗн. Сахӑр. Аха, давлени кӑна пысӑкрах. Канаш тӑрӑхӗнчи куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ Ҫӗнӗ ҫулччен сахал йышлӑ тата ФАП ҫук ялсене пурне те ҫитме тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Малашлӑха курса паянхипе пурӑн. Ачасен ирӗкне хӳтӗлемелли куна кӑҫал ҫак ятпа ирттерчӗҫ. Республикӑри пур районпа хулара та ача-пӑчапа тӗлпулусем йӗркелерӗҫ. Шупашкарти наци вулавӑшне те тӗп хулари Ленин районӗнчи шкулсенчен аслӑ класра вӗренекенсем тата студентсем пухӑнчӗҫ. Ачана кирлӗ воспитани парас тата вӗсене тӗрӗс ҫулпа уттарас тесе ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – ачасене сиенлӗ йӑласенчен упрасси. Йӗрке хуралҫисемпе сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем ку енӗпе куллен тимлеҫҫӗ. Ку тӗлпулура вара ачасене шӑпах саккуна пӑсакансене мӗнле явап тыттарнине, эрех-сӑрапа тата наркотикпе айкашни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине каласа пачӗҫ. Эпир кунта 37-мӗш шкулти ачасемпе килнӗ. Ҫак мероприяти питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ специалистсем тӗрлӗ информаци парса ачасен тавракулӑхне пуянлатаҫҫӗ. Вӗсем наркотик ҫинчен, йӑнӑш пурнӑҫ ҫинчен, упранмалли ҫинчен те пӗлчӗҫ. Республикӑри наркологи диспансерӗнче ҫул ҫитмен 221 ача тӑрать. Вӗсенчен 24-шӗ психотроплӑ хатӗрсемпе айкашнӑ. Ҫакӑ сывлӑха хавшатнипе пӗрлех пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарнине те пӗлчӗҫ пухӑннисем. Усал ӗҫ тусан ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссире ашшӗ-амӑшне айӑпласси пирки пӑхса тухнине, 14 ҫул тултарсан ача тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарнине пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарти ача ҫураттаракан президент центрӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс ҫӗнтерӳҫисен шутӗнче. Пепкене кун ҫути памалӑх хевтеллӗ хӗрарӑмсен сывлӑхне упрассипе тимлекен уйрӑм часах 15 ҫул тултарать. Ҫулталӑкра 400 ытла хӗрарӑм йышӑнакан уйрӑмра яланхиллех йышлӑ. Ҫие юлнипе ҫырлахман, ача пӑрахма васкакан хӗрарӑмсем те кунта килни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫуратма шикленнипе, яваплӑх тееме хӑранипе, тепӗр чух операцин сиенӗ пирки чухламаннипе те чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ юрату ҫеҫкинчен хӑтӑлма тӑракансем сахал мар. Вӗсене шур халатлисем чӑн малтанах шӑплӑх кунӗсем, тепӗр майлӑ каласан шухӑшламалӑх вӑхӑт параҫҫӗ. Сывлӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел ача ҫуратма пултараканнисене ӳкӗте кӗртеймесен психологсене явӑҫтараҫҫӗ. Ҫул юппинче тӑнисенчен аллӑшӗ шухӑшне улӑштарать. Вӑл шутра 14 ҫула ҫитменнисем те пур. Тухтӑрсен калашле, ҫуратма пултарайманнисен хисепӗ ҫулран-ҫул ӳссе пынине шута илсен ӑру тӑсмалӑх хевтеллӗ хӗрарӑма хӑй ӗмӗрӗнче чи пархатарлӑ тивӗҫне пурнӑҫлани пурнӑҫламаннинчен чылай пахарах. Анне пулса тӑнисенчен нумайӑшӗ ҫакӑнпа, паллах, килӗшет. Ҫынсене пулӑшас туртӑм вӗсен иксӗлми. Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулнӑ май пулӑшу кӗтекенсене алӑ парас йӑла вӑйланса пыни куҫкӗрет. Паян медицина, вӗрентӳ, социаллӑ пурнӑҫ тата ытти тытӑмра ӳркенмен, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан хастарсен йышӗ пысӑкланса пыни куҫкӗрет. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене тума вӗсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ кунта пуҫтарӑннисемшӗн инкеке лекнисене, вӑйсӑррисене, ваттисене, сусӑрсене, йывӑр лару-тӑрури ҫынсене хирӗҫ нимӗн те кӗтмесӗр чун-чӗререн пулӑшасси. Волонтерсен юхӑмӗсене пӗрлештерекен форума пӗтӗмпе республикӑри 800 ытла хастар килсе ҫитрӗ. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт ҫук. Ӑсталӑх класӗсем, вӗрентӳ лекцийӗсем харӑсах ултӑ лапам ӗҫлерӗ. Я представляю город Шумерле. Эпир ку форума Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Ачасене математика урокӗсене вӗрентетӗп тата ташӑ урокне ертсе пыратӑп. Ку вара тӳлевсӗрех пулса пырать. Ветерансене пулӑшмалла-и е тавралӑха тирпей-илем кӗртмелле, ачасемпе эпир яланах хавас. Кун пек тӗлпулусем кирлӗ тесе шутлатӑп. Ыттисен тӗслӗхне кура пире вӑл малалла аталанма хистет. Павел Никитина сусӑр пулни ырӑ ӗҫсем тума чӑрмантармасть. Унӑн пурӑнас, ӗҫлес, ҫынсене пулӑшас туртӑмӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ. Темиҫе ҫул каялла вӑл Ирӗклӗх общество пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Ӑна паян ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Хӑй тӗллӗн хускалайманни те ыттисен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме чӑрмантармасть ӑна. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе Чӑваш Енре 1500 волонтерсен пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Унта вара 47 000 ҫын шутланать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗшӗн пӗр пус та илмеҫҫӗ, ҫынна пулӑшасси вара чунра пулнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Паян тӗнчипех телекурав кунне палӑртаҫҫӗ. 1998 ҫулта нацисене пӗрлештерекен организаци пуҫарса янӑ уява сенкер экранпа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсем пуринчен малтан кӗтеҫҫӗ. Эпир те вӑл шутра. Ҫичӗ ҫул каялла эфира пӗрремӗш хут тухнӑ, паян Раҫҫейӗпех чӑвашла пуплекен Чӑваш Ен наци телекуравӗ кирек епле уява та ӗҫре ирттерет. Паян та ҫаплах. Хӑйӗн пӗчӗк кураканӗсем валли ирттернӗ вӑййа кӗрес ӗмӗтлисем черет тӑрсах хутшӑнчӗҫ. Иртен-каян тӗлӗннине уяса тӑман шӑпӑрлансем хула варринче вырнаҫнӑ пысӑк экранри видеороликсене улӑштарма пултарчӗҫ. Ахаль пультпа усӑ курсах. Паллах, тележурналистсемшӗн кураканӗсем сенкер экран умне пӗрле пуҫтарӑнни уяв кӗрекинчен те хаклӑрах. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр тытӑмӗн йӗркисене пурнӑҫлама ҫемьесемпе ансатрах. Аннесен кунӗ умӗн «Спартак» стадионра спорт уявӗ иртрӗ. 120-е яхӑн ҫын пухнӑ ӑмӑртура чи пултаруллисене ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑсем парса чысларӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни питех те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл уйрӑмах ҫамрӑксен ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне аталантарма тата вӗсен сывлӑхне тивӗҫлӗ шайра тытса пыма пулӑшать. Аслисем вара хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ачисене спортпа тата та ҫывӑхлатаҫҫӗ. Кашни кун ирсерен зарядка тӑватпӑр, питӗ туслӑ. Каҫхине чупма тухатпӑр, ирхине вара растяжка тӑватпӑр. Спорт уявӗнче 120-е яхӑн ҫемье, ку вӑл 360 ытла хутшӑнакан, ултӑ спорт тӗсӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫапла вырӑнтан тӑрса тайӑлассинче, тӑршшӗне сикессинче, выртса кӗлетке ҫӗклессинче, чупассинче хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Ӑмӑртакансем хусканусене мӗнле пурнӑҫланине инструкторсем сӑнаса тӑчӗҫ. Чылай ашшӗ-амӑшӗ ГТО мӗнне лайӑх пӗлеҫҫӗ, кирлӗ япала тесе шутлаҫҫӗ. Пуҫласа вара кун пек ӑмӑртӑва ултӑ ҫулти ачасем те хутшӑнчӗҫ. Малалла право ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ хыпарпа паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Гарант компани ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшать. Хальхинче специалистсем Раҫҫейре нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Пурлӑхпа ҫыхӑннӑ налуксене малашне банк карттипе ҫӑмӑллӑнах тӳлеме май пур. Ҫӗнӗлӗхе Федерацин налук служби пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Унпа интернетпа туслӑ уйрӑм ҫынсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Гарант компанире право ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Марина Айкина пӗлтернӗ тӑрӑх, налук тӳлекенӗн харпӑр хӑй кабинетне кӗрсе банк карттипе усӑ курасси ҫинчен пӗлтермелле те карта номерӗсене ҫырмалла ҫеҫ. Унччен вара ҫак утӑма тӑвас тесен налук службипе килӗшӳ тунӑ кредитпа тивӗҫтерекен организаци сайтне кӗрсе онлайн-банкӑн логинпа парольне пӗлтермелле пулнӑ. Тепӗр чухне вара квитанцие пичетлесе кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килнӗ. Сӑмах май, Федерацин налук служби пӗлтӗрхи налуксене раштавӑн виҫҫӗмӗшӗччен тӳлесе татмаллине аса илтерет. Тепӗр ҫӗнӗлӗх криптовалютӑпа ҫыхӑннӑ. Электрон укҫана сутакансен малашне хӑйсенех налук тӳлемелле пулӗ. Чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнчен кредит паракан организацисен СМСпа мӗн чухлӗ парӑм пухӑнса кайни ҫинчен пӗлтерӳ яма ирӗк пур. Саккуна улшӑнусем кӗртиччен вара парӑм виҫи пирки ҫырма юраман. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Борис Андреев.